Kɔc ke käk Nhialic bɛ̈n ë kööl, kursik den ë cä muɔ̈ɔ̈th yic. Invited guests, guest of honor, chief guest. Bɛ̈ny de Bor County, outgoing, Akur Majiëth, jɔl a incoming leadership de Bor County. Yen ŋɛɛr Elijah Manyok, Manyok Jok, former Bor County aspirant, Thon Agɔŋ Adiɛɛr, Bɛ̈ny Bor County, payam leaders, representative ka akuma cï bɛ̈n, General Jɔŋ Riak ca tïŋ tën, sections, diäär ku mïth, ku nyïïr, kɔc dït cï bɛ̈n ë kööl, wek cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cɔl Deŋ, Deŋ Kurarik, an mɛnh Kɔŋɔɔr Apiölic paan Alɛk, paan Kol. Në kööl kan cï bɛ̈n, ken our secretary for gender, Akeer Kon Atem, ë nyan Pawuoi payam, payam töŋ cï bɛ̈n bei në payam ke paan ë Tuic. Në ëköölë, ke wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëtic, kë tueŋ, bänyda, Deŋ Junior Kuir Bul, ë we muɔ̈ɔ̈th, ku amit piɔ̈u na juɛɛr cak looi në ëköölë. Ënë cï bɛ̈n, lakin anɔŋ jam cï bɛ muɔ̈ɔ̈n nɔm piny rɔ̈ɔ̈k, na wën, ke cï wo bɛ̈n tooc, ku lueel yen, lɔ mäth ke Bor County, mäth ke Nyalawai, na juɛɛr dɛ looi ke, ku në uniform launching dɛ looi ke. Ɛn cï piɔ̈u miɛt arëët. Reception cak looi, ke we organizing committee, acï wo miɛt piɔ̈ɔ̈th arëët, we cï wo loor arëët, ku kënë ye wo ye ŋic, wo piɔ̈u arëtic, wo ye paan tök. Kënë amïr wo piɔ̈ɔ̈th në jamdun yic, ke we cï ŋiɛc jam. Aguɔ Nyalawai ku nyan Marial, nyan cïn Marial, keek ëbɛ̈n aa lui. Lakin ana nɔŋ kë cï bɛ̈n në kɛm, në kɛmken, në rin ke yiic, ke community ë nyuc, ku cït yic bï thöl adï kënë. Ë kënë aya tïŋ, acakë lueel yic ku ya ŋɔ̈ɔ̈th, abäkë nyuööc we bɛ̈n bei në rin yakë yök ke bï nyïïrke ŋɔɔr ëbɛ̈n. Ka cï bï ɣet arëët, ke ye cɔl culture apiɛth arëtic. Të wël thïn, du luɔi thïn. Cultural festivals yakë looi, anɔŋ yakë looi yearly, ayuk observe. Ë kënë, ke ka ye rin, ka ye rin lɛɛr tueŋ. Dɛ tɔ̈ ya, acakë guɔ tïŋ në leadership de nyan cït Ariar Bek, ake ka yuan ke diäk, lakin acï raan töŋden cï ke bɛ̈n lueel, yen ke raan bï kum në run ke yic ke rou. Aa juɛɛr. So, organization kënë aya lëu we we nyïïr paan Bor, bäkë looi aya. Bor County, Duk County, ku Twic East County. Ke piööcku week ke we nyïïr, aa juɛɛr baai, aa ye rinkuɔ, buk lɔ tueŋ ëdï, ku baai wo tïŋ ëdï, ë kënë yen ke töŋ ya tïŋ ke yen ke piööcku wodhie. Ɣɛn acï piɔ̈u miɛt arëët, ɣɛn cïn dït ba lɔny cï dhaman aca jɔt, aba yen secretary dan gender, na nɔŋ ke ben uniform nyan la wai la wak, ke ka bï dhil ja lueel on behalf of the chair. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Protocol fi malu. Ɣɛn rin kɛn cɔl Akir, Akir Kon Kon Atem. Ɣɛn rin nyan Pawuoi Payam Ana William. Before kɛn an ke bï uniform wak lueel, ke ɣɛn abï dhuɔ̈r Aliɛr aba cɔɔl. Tueŋ tënë ba wɛ̈t yen aba bɛ̈n lueel. Wɛ̈t thiin bï cam kënë ke bï uniform wak. Lon ye wɔ paan tök en ka kaba nyuɔ̈th week. Acan bäk ŋic. Raan ë cɔl Dhuɔ̈r Aliɛr Nhial kënë, yen aye cɔl Dhuɔ̈r Dhuaar Nyɔk, aye cɔl Dhuɔ̈r Tholoma, aye cɔl Dhuɔ̈r Macan. Aya lueel ë kɔc kɔ̈k kuɔn ke Bor County kuc rinke. Ai lɔn cï jɔl yï gur tɛ̈dë cie bɛ gur wä thiɔ̈k ke wɔ cï thɔ̈k. Ɣɔn bï wok jam acï bä wok cï rëër run ke diäk. Wok ke ye tɔ̈c wun tök, wok ke ye mïth tök cam, ku ë tök en ka yïku looi, ku ë tök en ka yïku lueel. Agut bï ku dɛ̈k piny ë jama, ku ŋoot ku ke wo cieŋ agut cï man. Ëman thiɔ̈k wo röt cɔɔl, ku lëkku röt kakë cieŋ. Yen ke good example Nyal Awai. Yen ë Dhuɔ̈r Aliɛɛr. Jɔl a mama diɛ̈. Ke yan kënë lueel wën nyïïr ke Bor County. Kë la wai acï juiir wën acï lueel, nɔn adï ke kë la wai ë kë thiekic, akɔɔr bä ke muk nïïm ke rinkë. Cak röt cak awai cï man rinkuɔn. Ë wɛ̈ɛ̈r en ke wɛ̈ɛ̈r ka bä dhiɛɛt, ke ye wɛ̈ɛ̈r ye ke ye nya, ku yak nyïïr ye kun cän kun ye kun nyïïr. Ɣɛn abï thök, ku ɣɛn amit piɔ̈u wën de kɔc wek kɔc kuɔ kɔc ake tëk röt cän kɔc ke looi weekend ajuëc. Ca bɛ luel ɣɛn abï tɛɛr Bor County, because ɣɛn an cï ŋɔn kɔc juëc ke Bor County. Agut cï kun a wan mɛn, selector, ë raandiɛ, ë cɔl Kuɔi Malaŋ Ayuen, Malaŋ Ayum, sorry, ku ë cɔl Wën Kuɔr Anyiin. Aŋic mïth we wun ku aŋic kuanden ëbën, ë cieŋ. Wäär acuk bɛ̈n athïk tui wään cï wo cieŋ yen. Yen ka bä lɛ̈k wek, wek kɔc ke Bor County ba ye tök. Ŋa nek raan ye lueel cï ba ye tök ke luel de pandan ye tök. Ke ban uniform bï nyïïl awai, ban ë waak, wël bï wo ye waak ke we leadership, ë 1 million SSP. We cuk ke